Bien abiertos mantuvo sus ojos Antilef, pero no vio venir las balas. Su mirada toda se fue para el viento chilote que movía el leñero lejos, a una cordillera de distancia. Cayumán entornó los suyos y las siluetas de los milicos se borronearon hasta creyó oler la olla vaporosa repletas de papas, piures y chancho ahumado, lejos, una noche de lluvia helada. A Buenante no le dolieron los plomos rojos, la pena se alojó en su garganta por Rosalía y los chiquillos, en la casita que había dejado enclenque lejos, en la niebla del bordemar envuelta. Hueicha olvidó ovejas y patrones, vio la cruz del sur en el cielo azul oscuro, furtivo sobre la cubierta del Magallanes, rumbo a la esperanza en las pampas antes desiertas, lejos, pobladas ahora de indios, chilotes, huelguistas y de olvido. Celestino Antilef, Rosendo Cayumán, Camilo Buenante, Lorenzo Hueicha. Grito sus nombres para que escuche Chiloé, 600 nombres huiliches, peones en Santa Cruz, lejos, a un siglo de silencio, huiliches de archipiélago, peones huelguistas de la Patagonia, lejos.